Sannar gjafir. Stúfur. Stúfur óks upp, helst til hægt, stuttur í báða enda. Grýlu fannst ei vera vert, gaur í skólað senda. Því beittan öðrum skóladót, bækur, penn og skæri, svo nauðstött börn, jafnt há og lá, nokkuð gagnlegt læri. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF Lindex stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.